ouvrier en bâtiment et vit dans une cabane de chantier à côté de la maison qu'il construit. Akmal est arrivé du Tadjikistan il y a 8 mois pour travailler. Вот. Ну, здесь моемся. Ici, on se lave, et ça fait aussi cuisine. Обогреватель. Здесь живём трое пока. On habite à trois pour l'instant. Приедут. Вот здесь. Mais il y a trois autres gars qui vont venir. Место было, мы взяли, сейчас трое вместе сделали. On a encore de la place pour mettre des lits. Уютнее. Мы это сами утеплили. Ну, вот это мы сами делали. А то Ça, on l'a mis nous-mêmes pour isoler. Parce qu'il fait froid en hiver. Quelques semaines après son arrivée à Moscou, Akmal a croisé la route d'un groupe de jeunes Russes. На электричке на нас напали. Ça s'est passé dans le train de banlieue. On a été attaqués. Или скинхеды были, или Je ne sais pas par qui, des skinheads ou des jeunes quelconques. Ну, избили, подрались. Ils nous ont tabassés. У нас двое было, их много. On était deux, mais eux, ils étaient nombreux. Ce sont des grands-mères qui nous ont sauvés. Il n'y avait pas de policiers dans la gare. C'est comme ça qu'on a survécu. Ils vous ont attaqués juste comme ça ? Comme ça, pour rien. Ils étaient jeunes ? Oui, plus jeunes que moi. Ils étaient nombreux. 9 ou 10, je ne me rappelle pas. Aujourd'hui, vous vous sentez en danger dans la rue ? Bien sûr. Tous les jours. Même quand je vais acheter du pain, je me sens en danger. À n'importe quel moment. Comme Akmal, à Moscou, plus d'1 million d'immigrés sont des cibles potentielles pour les groupuscules d'extrême droite. Et la menace qui plane sur eux ne semble pas prête de s'éloigner. Dans un parc de la capitale, nous avons filmé cette scène étonnante. Ces hommes sont des militants néo-nazis qui ne se cachent pas. Ils s'entraînent en plein jour au maniement du couteau. Si timmi 500 maa ɗum, mi anndaa si yahay 500 ou 1000, parce que miɗo anndi niɓɓi moƴƴa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray anndine lan à 500 ou 700, 500 ou 700 ka timmi ɗo wo, on peut commencer notre direct. Aray on anndine lan ɗo. Wa aleykum salam, Muktar Ba, Ibrahima, Ibrahima Ba 800. Waaw, déjà 800. Waaw, ça monte alors très vite. Awa, si tawi ɗum annike ɗon jooni, awa timminen haray 1000 on. Ka timmi 1000, haray ɗe waawi fuɗɗaade ɗon. Ibrahima inni 800 déjà, waaw, c'est monté tellement vite. Diallo Souleymane kadi inni 800. Président Aliou Bari inni 900, waaw, donc c'est monté très vite. Awa, ɗo jooni mi anndi ɗo en rentataako o ɗum a reportage ɗo. Alimu mo Allah hino jarramata inni kadi 900. Amadou Gara, 899, awa donc haray tippike. Yaguba Kiski wi 933. Waaw, c'est monté très vite. Hajja Ousmane inni 948, Hajja Binta wi 1000. Donc on est déjà 1000. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes le jeudi 24 août 2023. Il est 21 heures passées de 37 minutes, un gros retard compte tenu de certaines circonstances que nous ne pouvons pas du tout maîtriser. Qu'à cela ne tienne, nous allons passer immédiatement au point du jour, qui sont deux et des divers. Le premier point, c'est celui intitulé comme suit. Après sa sortie vidéo indiquant être en Afrique, le patron de Wagner, Yevgeny Prigojine, aurait péri, et ce n'est pas fortuit pourquoi on a dit comme ça, aurait péri ce mercredi dans un crash, entre guillemets, le crash aussi, d'avion en Russie. Les questions que nous nous posons, faisait-il vraiment partie des victimes ? Si oui, Comment expliquer qu'ils disent être en Afrique lundi et être déclarés morts le lendemain dans un autre territoire très éloigné de l'Afrique, c'est-à-dire en Russie ? Toujours dans les mêmes sillages de cette question, et concernant cet avion, qu'est-ce qui se serait passé et qui pourrait-il avoir intérêt à voir Monsieur Prigojine partir, partir également entre guillemets, c'est-à-dire mourir ou périr dans ce tragique accident ? Deuxième point à l'ordre du jour, maintenant qu'il soit mort ou pas, mais l'annonce de sa mort, toutefois, a fait une onde de choc dans le monde entier, mais plus particulièrement dans ces transitions. Question concernant justement cette annonce, concernant l'annonce de cette tragédie, comment cette nouvelle est accueillie dans les palais de transition, c'est-à-dire les trois en ce moment et la quatrième qui était en voie de prendre forme, et quelle incidence sur la crise nigérienne en particulier ? Voilà donc les questions qu'on se pose. Les divers, je ne pense pas qu'on puisse être en mesure de le faire parce que l'idée, c'est de faire le direct en pulaar et de revenir en français. Donc, tous ceux qui nous ont pris en marche et qui espéraient qu'on va continuer en français, sortez du direct, revenez après une quarantaine de minutes. Ça va être rediffusé, cette fois-ci uniquement en français. Mais permettez qu'on revienne, qu'on bascule la langue pulaar pour nous adresser à nos abonnés, les traditionnels avec lesquels nous avons fait plus de 3 ans et qui seraient morts d'envie de connaître qu'est-ce qui s'est passé. Voilà, donc haray ko saɗi moɗon ko toori ka tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Hannde ɗo ko alkamsa hawrituɗum ñande 24 lewru ut ndun. En mari ɗo hannde toɓɓe ɗiɗi e kuntoy, yaafino non e moɗon moƴƴa ko tawi kon haray niɓɓini nde hirde ɗo. Toɓɓere meɗen aranere nden ko ko tawata on fof on humpitike ko ñalli hankin maa ko hiiri hankin kon ɗo. Ko ɗum woni maygol makko kanko, hecci hankin jooni ɗo, hiɗen waawi wiide hankin nde. Maygol makko kanko Prigojine e o accident avion ɗo. Hiɗen mari ɗo toɓɓe buy ɗe lannditotoɗen hoore meɗen. Innaama himo tawano e mayɓe ɓen ton, kono est-ce que tigi tigi himo ka nder avion ton nun? Est-ce que si mo ka nder avion ton nun, e ko honno tawiri haray o waawi maayude senngo Riisi ton, alors que hanki muɗum, ma hecci hanki muɗum, hari vidéo makko hino jindude ɗo, innaaɗo himo e nder Afrik, mo kanko tigi o wowli, o inni himo Afrik, o inni wo température on hino wuli moƴƴa. Ɓe ari gollugol ngol Afrik, yo Al-Qaïda e État islamique on haɓɓu hoore muɗum. Patatra, janngo muɗum tun, en annonçanaama accident waɗi mo tawata gooto habbanooki o maayi nder ton. Lanndal non ngal lanndiɗen ngal, est-ce que tigi tigi hari mo ka nder avion ton? Si mo ka nder avion ton, ko honno tawiri o maayi ton, bimbi tawde hari innaama himo senngo Afrik? Est-ce que haray fenaande waɗiraali senngo goo? En jaaboyto haray ɗum ɗon. E senngo non kañum kadi toujours on accident ɗon, ko honno on waɗiri? Kon ko inna ɗon, woɓɓe inni avion on liɓa, woɓɓe inni avion on o paanu. Version officielle yalto ɗon ko wondema ko accident waɗi. Jooni non, ko woni wo e muɗum, ko honno ngal avion wal ngal fettiri haa ngal waali ka leydi ɗo? E ko honɗum kañum kadi haanuɗen haray faamude, e ko hombo tawata haray no mari intérêt maygol makko kanko haray kanko Yevgeny Prigozhin? Ko ɗum ɗo woni haray lannde meɗen arane ɗen e toɓɓere meɗen aranere ɗen. Toɓɓere ɗimmere nden non jooni, no woni waay si tawi o maayaali, ma hara o maayi, fow e muɗum ɗo haray ewaama jamaa on wondema o maayi. Sifa non o habar ɗo, o weltintaa fow. Tentinii non ɓe wonɓe ɓen fewndo ɗo e transition, Mali, Burkina, Guinée e Niger. Ko honɗum non woni kamɓe no ɓe ƴettitiri ɗum ɗon, yeru ko humpitiɗen kon, e ko honɗum kadi ɗum ɗo battinta e nden eɓɓoore nde ɓe marno, haldigal ngal ɓe marno ngal? Ko ɗum ɗo woni haray toɓɓe meɗen ɗe marɗen ɗen. Divers on hannde ɗo en waawata yahoyde ton, hay si tawii ɗen waawno kadi yewtude ɗon seeɗa fii kon ko woni e feƴƴude kon, senngo ka primature, décret ji tawi ɗi no eɓɓa fewndo ɗo waɗugol, kono ɗum ɗon haray nattiro e yeeso e asewe on si Allah jaɓi. En yetti non Allah fota fota taw ɗon o newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo waɗan en jonde nden barkinaande. Yo hawrindinan e kon ko woni e sawaaba, mi yottina ɗum ɗo e no ɓuri e moƴƴirde. Si mi waɗii non ɗum ɗo, yo newnan on onon kadi nanon ɗum ɗo no ɓuri e moƴƴirde, faamon, huutoren en fow. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗum ɗo no waɗi, hara yetten Allah, sabu haray ko kanko woni handuɗo mawnineede on, ko kanko handuɗo yewteede, ɓay haray ko kanko woni ko hawrintinimmi e mum. Si naa non ɗiɗo mi ari fawñude, faayude, ma faljude, ma feggaade, haray on wurtanay lan ɗiɗo fof, annditon neɗɗo on ɓay o timma, wurton kon ko aali ɗon, timminon kon ko tawata hino lelli. Si naa ɗiɗo fof, annden seytaane no waawi arde ɗo, o bonna yewtere nden. Min o faljinan-mi, ko mi miijii kon e ko mi woni e yewtude kon lurra, maa ɗum onon o faljina on ka faamu, ko mi yewti kon wona yewtere moƴƴere, kono wona faamu bonɗo. En torike Alla non yo dandu ɗum ɗo, yo woɗɗin seytaane e meɗen, no woɗɗiniri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray ɗo en fuɗɗo direct on ɗo, mi faala taw haray jaabaade ɗo woɓɓe. Wurta ɗo ko tawata kon, yimɓe buy addi message, mabbini fii am moƴƴa. Wi Tola, cette fois-ci encore a hawriti, ma ɗum non, na de a hawriti, cette fois-ci encore tu as vu juste. Ko non kamɓe ɓe employiri. Wondema si tawi 2021 min no goɗɗum hino arde mois de septembre, mois de septembre tun, mi wowli ɗum ya terlen 3 mois auparavant, ko ɓe wowli ko mi woni e répétude, ko parce que ɓe inni wota mi jouin audioji maɓɓe ɗin, ko ɗum haɗi mi woni e jouinde ɗo. Donc mi wona min porte-parole on, mi yewta ko ɓe yewti kon. Na non gooto, na ɗiɗo, na kadi tato. Ɓe inni 2021, min no goɗɗum waɗa e mois de septembre. Comme par hasard, waɗi mois de septembre 5. Ɗo kadi hecci hankin ɗo, ka ko hecciti hankin, min ni haray en habbo alkamsa on. Ɗo e alkamsa goɗɗum kadi waɗay. Comme par hasard, ɗo kañum kadi ko ko waɗi ɗo waɗi. Donc, ɓe andintinimmi hay e avec exactitude, toɓɓere meɗen nde tawata nden ko nde wonɗe yewde fii mo wondema mi wowli no fii Prigozhin ɗo. Gibi mois de juillet, plus particulièrement, gibi mois de juin de, plus particulièrement non mois de juillet, mi yewti nden ñande fii makko moƴƴa, ɓe précisi le 2, ɓe andintinimmi hay date on parce que hari mi yeggiti. Hay direct mo wayrite waɗde ɗo, mi yewtuno fii makko kanko. Ko honɗum non mi faalaa ɗo haray taw ɓanginde, kono mi wirta non ka du'aaji an. Yo Alla hawrindinan e sawaaba ko mi yewtata kon. Si mi hawriti non e sawaaba, to mabbin fii an. Manten Alla, yetten mo sabu haray ko kanko waɗi mi hawriti e mum. Mi hawritu. Na wondema miɗo anndi ko wirni. Ɗum ɗon haray itti e ɗum ɗon e salaaji mon, wi'ugol ngol miɗo anndi ko woni arde. Mi anndaa fes. Mi hawritu. Alla longinii lan yo mi wi'u, goɗɗum no waawi waɗde ɗo e alkamsa. Si ɗum ɗon waɗi, yetten Alla. Wota e mabbin fii an dey, mi anndaa ko wirni. Ɗum ɗon, d'ores et déjà, mi faala yo fow faamu ɗum ɗon. Si en faamii ɗum ɗon, awa. Si en faamaali ɗum ɗon, mi anndaa ko wirni. Mi hawritii non. Kon ko mi yewti ɗo non, est-ce que hara ko ɗum ɗon wonno ko duwano arde kon? Fow e mum kadi mi anndaa. Kono do mi wi'i en, maanditoɗen moƴƴa ñallal alkamsa ngal. Retenee moƴƴa ñallal alkamsa ngal. Retenee moƴƴa ñallal alkamsa ngal. Ko honɗum waɗoyta e alkamsaare? Min Tola mi anndaa. Mi yeetike on tun, retenee moƴƴa ñallal alkamsa ngal. Mi insista kadi fahin, retenee moƴƴa ñallal alkamsa ngal. Jooni non, ko honɗum waɗi hankin? En fop en johiraama ɗo, en fow en ŋalɗi. Nanugol kon ko tawata ɗo, mi faalay en heɗito, kamɓe taw wonnooɓe ɓen yeeso ka ngal aviowal ɗon ngal yanata, ko honɗum wonnoo ka ɓe yi'unoo e ko honɗum kadi wonnoo ka ɓe yewtunoo, ɓawte ɓe yiide kon ko ɓe yi'i ɗon kon. Mi faalaare yo on jentito ɗo, ko goɗɗum no ɗo ko mi faalaa yo taw on nanay. Hiɓe wowlude e russe. Mi firtana en ɗon seeɗa. Ko honɗum waɗi si tawi en lanndike toɓɓere aranere nden, est-ce que kanko Prigozhin hari mo ka avion ton? C'est pas pour rien mi lanndani o question ɗo. Est-ce que hari mo ka avion ton, encore une fois? Poutine ari go yewti, yurmini, wi'i o maayi. Ɗo no yen ar ɗon taw. Mi faala yen lanndo taw hoore men questionji. Mi faala yen uddito hakkille. Mi faala wota en wonu esclaveji information o. Mi faala yen juutin miijo seeɗa, si aroyen non ka conclusion. Donc, wota on hawju seeɗa, heɗitee tun ko ko wonnooɓe e filmude kon, paykoy hari no filmude. Ko accident on ko honno waɗiri. Avion on ka woni e yanude ɗon kon, kon ko ɓe wowlata ɗon ko mi faalaara yo on jentito ɗum ɗo seeɗa. Yaafee dey. Voilà. Jentitee, jentitee ko woni e waɗde kon ka weeyo. Fala yo jentito moƴƴa. Aviowal ngal ko ngal woni e yiilaade kon. Ɗo taw ngal yanaali. Mi holla on image on, wota woɓɓe. Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает. Ok. Ko wowli ɗo ko mi wallina ɗum ɗo taw. Mi aroya non e paykoy koy, ko o ɗo image ɓuri jindude, ko o ɗo yimɓe ɓen ɓuri yi'ude, kon ko woni e wowlude ɗo kon fow par rapport e ko ɓe nani kon taw goɗɗum no fetta, avion wal ngal ko ngal woni e gerdude, ko nanon hito moteur maggal on. Parce que piiji bus wowlama. Wondema ko panne waɗi, bus wowlama ɗo en arta e ɗin terme ji technique ji. Mi faala kadi en heɗito toujours dans la même lancée, koy paykoy ɗo ko wowlta kon. Это самолёт. Ты уверена? Блядь, а куда он падает-то? Ёб! Jentite moƴƴa. Ay. Блядь, а куда он падает-то? Ёб твою мать! Бля! Сука! Тихо, тихо. Сюда зайди. Пизда. Он ещё не упал. Пизда. Voilà. Nanooɓe russe ɓe, ɓe yaafoo lan ko mi wowlata ɗo, parce que ko gros mot ji ɗiɗi mo mi e wowlude ɗo. Si russe jo inni ёб твою мать, блядь, ma o wi блядь, ma o wi suka, ko haala tiiɗuka wonti woni e wowlude ɗon. Par exemple, enen ka men e Pulal, si innama enen suka, hiɗen anndi ko gorko. Kono russe jo si wi suka, diru ɗon. Sabu haray ko PUTE o wowli fii muɗum. So wi non ёб твою мать, блядь, ko hoyre neene njanɗunde, nde tawata haray mi yaafi non, ko monde répétude kon. Ko paykoy non woni e wowlude ɗum ɗo. Mi faala taw en place contexte on. Qu'est-ce qui s'est passé? Parce que haalaaji bus no wowleede. Comme j'ai dit encore une fois, ko yimɓe 10 wonnoo ka avion. E nder ɓe yimɓe 10, ñande accident o waɗanoo ɗon, fureeji jeetati hettano. Ñande innano accident o waɗi, fureeji jeetati hetti. Mais mi faala tun ye watta yila ɗo e élément ji tati ɗi mi faala taw yaltinande en ɗo, si aren non e jaabagol, qu'est-ce qui s'est passé? Premier élément on, vidéo makko mo tawata yiltite ko mi wowlunoo kon nde ñande ka direct an e mardi. Wondema vidéo on ko authentique, parce que yimɓe no landaade ɗo jooni inna kanko hari Yevgeni hari o alaa Afrique. Ɓe inni kon ko yaltiti ɗon kon, qu'il n'était pas en Afrique, yiltite. Ko mi wowli kon par rapport e vidéo makko mo atino waɗde on taw, ɓay wi'ama coup d'état on Niger waɗi. Mi andini on vidéo makko mo coup d'état on ɗon, ka o waccata ɗon Niger, ado coup d'état on waɗi vidéo on enregistra. Mi andinoy kañum kadi o vidéo makko yaltinaaɗo ɗo Mali, hari o buusi Mali, o yalti Mali si vidéo on waɗa. Yiltite e direct on, ndaaroye mo. Ko honno Yevgeni fonctionnirta? Si mo e nokkuure, ko audio o waɗata, o yaltinta vidéo makko, si mo e nokkuure. Tant que o iwaali e nden nokkuure ɗon, ko audio o waɗata. Mo mari non chaîne Telegram, wonɓe ɓen abonné ka chaîne makko Telegram, no andi audioji makko ɗin ko honno ɗi ardirta. Hara mo sonka mo wowla ko o wowlata kon. So waɗi vidéo, vidéo makko on haray ko travaillé, ko soigneusement, ko mise en scène jano o waɗata. Ndaare tun vidéoji makko ɗin nde mo waɗa ɗi, haray souvent militaire ɓe hino ɓaawo makko haray no jinda. Wonde non kadi, qu'est-ce qu'il fait? O waɗay vidéo gooto on, o kupa mo. Hara hunduko makko ngon no memminaade, o enregistra audio, o hawtindira e nder muɗum. Hara ko woni e wowlude kon en audio ɗon, ko si a ndaari moƴƴa faama, ko même image o woni e yiltitaade. A waawi no yiide ɗum ɗo moƴƴa. Sa ndaari militaire ɓe wonɓe e buusude ɓen takko makko, ko ɓen ɗo yiyata tawa ko même geste ɓe woni e waɗude. Mais à un intervalle bien défini. C'est-à-dire que si tawi woni 4 secondes, buusugol makko on militaire jo makko ɓaawo, a taway à chaque 4 secondes le même militaire o yeƴƴitoto. Parce que ko hunduko makko kon tun woni e memminaade, audio on o waɗino mo nokku goo. Ɗum ɗo fof ko mi faalan yaltinande ɗum ɗon ko yon anndu combien de fois prudence makko on kanko Yevgeny Prigozhin. Ensuite, si photo makko yalti, ma vidéo makko yalti, nden nokkuure nde o wiyata haray mo ɗon, anndi haray o iwino ɗon. Ko tuma o iwi ɗon, o jonna instruction yo publier. Jooni non ɗum ɗon ko premier élément mo mi waɗani en on. Deuxième élément on, mi faala yo yiw coïncidence entre yaltugol image ji ɗin Mali, ka Touareg ɓe ɓen ɗon, militaire ɓe no arde arracha ɗin drapeau ji ɗon haa gasa innaaɗi ɗin wondema Malien ɓe ɓen, ɓe ari ɓe récupéri territoire ji e yaltugol on vidéo makko. Deuxième élément. Troisième élément on, ko avion je ɗiɗi décooli. Avion ɗimmo on, no ngal ɗaa memira, ngal fuɗɗi unaade, o avion ɗaa kañum o yeltino ari o gaari. Ɗii ɗoo tati retenee ɗi moƴƴa, ɗii élément ji tati ɗi mi jonni en ɗoo. Si attaque en non vif sujet on, mi expliquana on ko honɗum wona e wowleede fewndo. Mi faala en jentito o audio ɗoo, tawɗo ko waɗaaɗo sur une chaîne, mo tawata on fow e yi'ino, ko waɗi kon légitimité yen pose o question ɗoo, après que ka tawata Poutine tigi confirmi wondema o maayi. Woɓɓe inay ɗoo jooni, ta yiltito e mum, ça va, men anndi o maayi. Kono mi faala yon jentito ɗum ɗoo, parce que no ɗoo élément on ko mi faala en yaltinande. Ko mi yuɓɓindirta ɗoo e ko feƴƴunoo Soudan en 1992 avec Ben Laden. Jentitee ɗum ɗoo. Ce qui s'est passé hier et les hypothèses pour expliquer la chute de l'avion dans lequel se trouvait tout l'état-major du groupe Wagner. Voilà. Wattane yila moƴƴa e tout l'état-major du groupe Wagner. Tout l'état-major. Ce qui veut dire, mayɓe ɓen ka avion ɗoo, hinaa dey ko Prigojine wona yewteede ɗoo fii muɗum. Kono numéro 1, numéro 2, numéro 3, même numéro 4 on fop, ko ɗum ɓe inni o lanni ka nder avion ɗoo. O détail journaliste jon ɗoo, c'est un détail très important. Jooni non, annditee mi fuɗɗorii expliquangol en ka fuɗɗoode prudence makko on, Prigojine, ka tawata ɗon si image makko publié nokkuure haray o yiwi ɗon, si nde publié. Jooni non, jentitee o reportage ɗoo, fii yon yi'u imprudence wonɗo on e nder mise en scène wi'aaɗo on kanko Prigojine o maayi nder ɗon. Regardez, l'avion, il est ici en photo. C'est l'appareil, en fait, qui s'est crashé hier. Il a été pris en photo à plusieurs reprises durant son existence. Que sait-on à propos de cet appareil ? Eh bien, qu'il est enregistré au nom de Wagner Group, que sa date d'immatriculation auprès de Wagner date du 1er octobre 2019 et qu'il a un peu moins de 16 ans. Il faut savoir qu'on est, eh bien, pour la durée de vie d'un appareil, d'un avion, c'est entre 25 à 30 ans, donc il avait encore de longues heures de vol à son actif. Et puis, il est composé de 13 sièges. Il faut savoir que c'est un peu plus d'une trentaine de sièges au maximum dans ces appareils. C'est pour vous dire que c'était plutôt confortable à l'intérieur. Revenons sur ces fameuses 32 secondes avant la perte du signal. L'appareil se trouvait autour de 8000 à 9000 mètres d'altitude. Et puis, 32 secondes plus tard, il chute à 6000 mètres d'altitude. C'est assez conséquent. Alors, les hypothèses, eh bien, on en a retenu trois ce matin. Tout d'abord, l'accident en vol. Alors, c'est une thèse, bien sûr, avancée par les autorités russes. Une enquête a été ouverte pour violation des règles de sécurité du transport aérien. Que faut-il comprendre à travers cette phrase ? Eh bien, on peut remettre en doute la formation de l'équipage ou encore, eh bien, le matériel en lui-même. Sachez également que l'on nous fait savoir qu'une équipe d'enquêteurs a été dépêchée sur place, et ce, dès hier soir. Deuxième hypothèse, une bombe à l'intérieur de l'appareil. Mais lorsque l'on regarde cette vidéo, on voit que l'ensemble du fuselage n'est que très peu impacté, en fin de compte, et qu'il chute en fait en entier, quasiment en direction du sol, ce qui veut dire que c'est peu probable d'avoir une explosion à l'intérieur, auquel cas on aurait, eh bien, plusieurs débris qui chuteraient en direction du sol. Enfin, la troisième hypothèse qui semble la plus probable, eh bien, c'est l'appareil touché par un missile, puisque regardez cette photo, vous avez les petits cercles rouges, ça correspond à des trous à l'intérieur du fuselage. On n'a pas identifié quelle partie exactement c'était de l'avion, mais ce qu'il faut dire, c'est que le missile, lorsqu'il explose, eh bien, ce sont des petits bouts de métal qui vont perforer le fuselage, qui fait que ça correspond un petit peu plus à ce que l'on voit sur les images. Et puis, regardez également cette vidéo, vous avez ce panache de fumée. Ça correspond, eh bien, de la fumée d'un missile. Ça pourrait correspondre en tout cas de la fumée qui émane d'un missile. Et puis juste ici, vous avez l'avion qui est en train de chuter, où là aussi, il y a un petit panache de fumée qui émane. Ça peut être soit du carburant ou soit un début d'incendie. Voilà pour ces trois hypothèses qu'il faut retenir en se disant, eh bien, que forcément, la troisième, eh bien, serait la plus probable ce matin. Voilà. On naniino o reportage ɗo, ko honɗum waɗi si miɗo yiltitaade e makko? Ko élémentji woni ɗo, attiruɗi quand même attention an on. Premier élément on, anndugol combien de fois ko prudent. C'est-à-dire, mi artanay on jooni e première question on, deuxième réponse on, e troisième réponse on. Première question on, elle va rester posée. C'est-à-dire que est-ce que hari mo ka avion? Ko à la fin ɗo waɗoyton onon tigi votre propre analyse et conclusion moɗon on. Cependant, mi jaaboto deuxième et troisième on par rapport e premier point on. No mi wiiri non, premier élément qui saute aux yeux, malgré prudence makko on kanko Prigozhin, malgré anndugol makko tanaa mo yehi o memmino e Afrique on, malgré ça, waawi ƴawde kanko e état-major makko on fop e nder avion wal gootal. Malgré tout ça. Un. Deuxièmement, ce qui saute aux yeux, avion on ɗo yo décolle, et ça c'est goɗɗo rewɓe wonno ɓen ka nder avion nder ton, hôtesse jo, waɗi ka page muɗum Facebook, évidemment na Facebook, ka page makko Telegram, parce que on andi Telegram, on yimɓe ɓen no andi Telegram comme étant simplement ka information ji tun échangete. Telegram on ɗa waawi mo gollirde kañum kadi wa page ma Facebook, c'est-à-dire ɗa waawi waɗde story, hiɗa waawi waɗde publication. Et bien quelque temps ado décollage avion on, on debbo ɗon o waɗi post mo inni vol maɓɓe on woni retardé parce que no woodi ko ɓe woni e réglude. Ce qui est deuxièmement curieux. Avion on o décooli, décoolugol makko deuxième avion goo kañum kadi décoolidi e makko. Hiɗen anndi non wonɓe ɓen gollude wano ko aéroport, ɓe anndi avion so décooli, ɓe accay 4 minutes hakkunde majji kanji ɗiɗi. Parfois 5, parfois 9. Mais le minimum entre décollage de deux avions ko 4 minutes. Ko ɗum ɗon woni norme on duwaaɗo acceede on entre le décollage de deux avions. Décoolugol makko, deuxième avion kañum kadi wonɗo gootum décooli. À 15 kilomètres ka ɓe décooli ɗon, qu'est-ce qui arrive e nokkuure nde tawata ɓe iwi hannde kadi ka wiyetee zone d'habitation, ɓe iwi ka tawata wiyete ɗon si goɗɗum waɗi no waawi yanude e hoore yimɓe, avion on, explosion nana, wonɓe e filmude tawi no woodi wonɓe e ndaarude, kon ko yi'uɗon ɗo kon fop o tan ɗo on, 40 et quelques secondes yewta fii mun ka avion on chuti nde wootere, mais ka tawata ɗon moteur on hino tournude haa avion on immi yehi hewti ka leydi. Chute on ko brutal, ko brusque. Moteur huɓɓuɗo hino tournude. Avion wal waawataa waɗde pic nde wootere mo yanata ni. C'est impossible. Parce que moteur on si no tournude, ko ni ngal yaarata haa ngal pikoya dune. Mais on fop o yii vidéo maggal on ɗo, a innay wongal e tettaade ka dow immo ara uno. Ça aussi, ça saute aux yeux. Journaliste ɓe ɓen ɗo non, ɓe waɗi hypothèse ji tati. Thèse accident, mo tawata ko on woni officiel on hannde ɗo, qui ne tient pas du tout la route. Parce que en fop yiiɓe on avion ɗon, no woni e yanirde ɗon, nanɗen kadi hito o moteur ɗo, moteur on waata tawde mo tournude turbine ji makko ɗin ɗo, avion o waawa unoraade ton wasi ko fusée wal iwi ka lewru ino yande ka leydi. C'est impossible. Donc ɗum ɗon on c'est déjà écarté. Kono ɗon non woni version officielle on. Deuxième version on ko yo taw goɗɗum fetti nder ton. Ɗum ɗon kañum kadi, si ko ɗum ɗon fetti, avion o waata tippaade nun, haray mo woni e morceau ji makko ɗin. Fettande nden si waɗiino, yiite ngen ko dow feɗɗotono. Kono ko curki o iwdi e mun dow ton, na yiite, haa o hewti ka leydi. Troisième option on, ɓeyni avion on o tappa. So tappaama non dow ton, hino explique ka image ji ka tawata kon ko perforation. Kamɓe tigi ɓe sakkitori wi'ugol ko on ɗon hypothèse wonɗo la plus probable. Jooni non mi faalay en accito fes ko ko feƴƴi ɗo kon. Tawi tefu ko mbo waɗi taw. Tawi tefu ko on no waɗiri. Mi faalay en yaw en 1990, yewten ɗo fii neɗɗo tawnooɗo kanko kadi fii makko turnuno moƴƴa e aduna on. Usama Ben Laden. Tawnooɗo on ko Américain ɓe ɓen formi mo. À peu près sifa wano oo ɗoo nin, à la différence que oo ɗoo ko Russe ɓe ɓen formi mo. Fii yawgol piiridoya e Russie ɓen tawnoo ɓen hino faalno arde coloniser Afghanistan. Waɗen ɗoo non pause un, yewten piiji ɗiɗi. Yimɓe ɓen inni Russie colonisaali pays hay gooto, c'est faux. Russie colonisi kawtal ɓe muɗum ɓen ɗon fop. Ce qui explique que hannde ɗoo Ukraine no faalaa hettude hoore muɗum. La première des choses. Deuxièmement, ko e nder non on idée e on ambition maɓɓe heɓugol force colonisa wonɓe takko maɓɓe, ɓe faalaa hettude Afghanistan. Parce que Tadjikistan, Pakistan, kala ko lannitiri tan on, ko nokkuure tawnoo nde no jeyaa e nder on empire maɓɓe kamɓe Russe ɓe ɓen. Ko e nder ɗum ɗoo non Ben Laden dartii, Saudi walliti ɓe, États-Unis walliti ɓe, ɓe waawi foolude Russie malgré force maɓɓe on. Itten pause on. Ɓay non yawoyi haa bruit waɗoyi hakkunde makko kanko e Américain ɓe ɓen, mo mari ennemi jooni kanko e Russe ɓe ɓen, ɓe welda. Kanko e Américain ɓe ɓen ɓe haɓi. Ko honɗum o waɗunoo on tuma? Sifa no oo ɗoo tawiri kanko kadi, il est devenu ennemi public numéro un. O raɗaa ka leydi makko Arabie Saoudite, sabu ko o haɓidi e Saoudien ɓe ɓen kon. Après ka guerre du Golfe on memmini, Américain ɓe ɓen ari jooɗii Koweït. O haɓidi e pays makko on, o woni hannde kadi apatride, o immi o yehi o jooɗoyi en 92 Soudan. Kono mi woni e yewtirde fii ɗum ɗoo. Ko parce que y a quand même quelque chose qui est curieuse à mon avis. Hiɗen anndi kanko Yevgeny Prigozhin, o haɓidi tigi tigi e Poutine. Ɗum ɗo mi yewtino ɗum. Mi explique kañum kadi ka tawata kon o coup d'état fokkitoto ɗo Niger ko kanko woni ɓaawo muɗum. Jooni non yiltite e yewtere makko nde o waɗunoo nden. O wowlaali fii Wagner ka wonnoo Mali. Ko wowli ko fii force Russie. O wowlaali kadi on force Russie ɗon e innde kañum Poutine. Ko Poutine non woni lansuɗo mo. Donc il devenait un danger, il devenait très encombrant. Kono à supposer immagol makko ara Afrique on, fuɗɗo waɗude recrutement, kono Usama Ben Laden waɗirno non en 92, o disparaît ka radarji haa fii makko yeggita. Il a fallu le 11 septembre 2001 fii yo waaw yaltitoyde kañum kadi ka radarji. Question mo woni e landaade hoore an on. E si tawii non hannde kadi ɗoo, fii yo Evgeny Prigozhin yeggite, kanko e état-major makko on taw, haa o waawa waɗude golle makko ɗen Afrique, hara ko ɗum ɗoo woni ko waɗaa ɗoo kañum kadi. Mise en scène waɗee, avion wal imminee, ngal tawata wonɓe nder ton ɓen ko maynooɓe déjà, ngal décollinee par décollage automatique, ngal yaha haa ngal hewtoya ka dow ton, tout d'un coup, waɗee de sorte que yo ngal waawu immaade ngal yana, yanugol maggal ɗon hannde kadi ngal lanna, wona fii makko on kanko lanni fii yo deƴƴu taw. Goɗɗo non lanndoto ɗoo jooni fii honɗum Poutine waɗirta ɗum, maa fii honɗum kanko tigi Yevgeny o waawirta waɗirde ɗum. Parce que no wona woniri woo taw fii makko haray deƴƴi, no wona woniri woo c'est pas une bonne nouvelle pour lui. Taw hawju mi jaaboo on. Heɗoree lan non hakkil ko mi woni e yewtude kon. Même si no mi wi'iri on non, na conclusion wonmi e tiirude. Hannde ɗoo, fow hino braaki e Wagner. Fow hino braaki e hoore makko Prigozhin. Parce que hannde ɗoo furñitike anndaama Afrique on adversaire OTAN on ko kanko Prigozhin. Coup d'état tentative on ɓay waɗi Niger, Poutine sanctionne on. C'est-à-dire, o wi'i, o cautionna ko waɗi ton kon, o lanndi retour à l'ordre constitutionnel. Ɗum ɗoo hino jonni mo caution morale wondema o tawda e muɗum. Mais Prigozhin yaltuɗo wowli ko wowli kon fow hino annda hannde ɗoo kala ko waɗi ka sous-région ɗon ko kanko. Si tawi non jooni à supposer hiɓe faalaa waɗude goɗɗum dans l'ombre ko tawata hannde kadi fii makko yeggitete, o waawa heɓude no progressira. Une telle mise en scène waaway mo wallude moƴƴa non. Parce que hannde kadi projecteur ji ɗin fow iway e makko, sikke wondema haray ɓe affaiblissike. Sifa kon ko Ben Laden waɗoynoo ɗon, à la différence que Ben Laden no anndanoo ka o ari Afrique ton o jooɗii Soudan, na maynooɗo kono hino tanƴinanoo wondema o affaiblissike. Ko ɗon o jooɗii, o waɗi recrutement makko on. Ko nde yawoynoo non haa hannde kadi on recrutement makko ɗon watti hannde kadi waɗude attentatji nokku goo, si innaa non Maal El Bachir yo raɗo mo. Kon tuma non o raɗaa, o yalti ɗon, o yehi o suuɗoyi ka montagneji Tora Bora. Suite en hiɗen anndi mo, ka o imminoynoo koye avion woy ɗiɗoy, ko yehi koye tappi cuuɗi ɗin ɗon, ko gibi on tuma non o wonnoo wanted. C'est pas exclu yo taw kañum kadi ko sifa ɗum ɗo woni e waɗde. Encore une fois, no mi wiiri non, c'était imprudent, donc impensable, yo taw Yevgeny Prigozhin, e hoore ko o anndi kon fop waɗi hakkunde makko kanko e Poutine, yo ƴawnu état-major makko on fop e nder avion wal gootal, ɓe immoo ɓe yaha ɓe ƴawoya. Jooni non, parlant hypothèse deuxième avion wal ngal, no waawi wonde hara o tanƴinike, mo duwanoo memeede, o immina avionje ɗiɗi. E nder o avion ɗa, sabu o retard mo mi wi'i on ɗa, hôtesse de l'air on explique fii muɗum on, hara ko le temps yo waaw transferude e ngal avion wal ɗon, o immo o yaha o ƴawoya e avion wal goo. Si ɗe immike non ɗe ƴawi, ɓe tappoyi ngal ɗa, o anndi felliti, ɓe hawrayno e makko, o immo yo yaha o tippitoyo, yaha o garoya nokku goo. Hannde kadi non annoncé ɗa. Pourquoi ɗum ɗon kañum kadi on thèse ɗon n'est pas à exclure? Ko ka tawata ɗon ñande accident on, ko fii fureeji jeetati ɓe wowluno. Ɗin jeetati ɗon on fop, hay gooto e majji innaano kanko Prigozhin no tawano e mum. Il a fallu le lendemain, c'est-à-dire hannde ɗo, fii yo ɓe yiitu ɗiya fureeji ɗiɗi kadi luttuɗi. Ko e nder ɗin ɗon non hannde kadi ɓe confirme ɓe inni o maayi ton. Ɗum ɗo ko ka hypothèse wonɗen. Iwen non jooni ka hypothèse aren mi expliquana on qu'est-ce qui s'est passé séjour makko mo o waɗi on Afrique. D'abord, il faut noter que image on ko authentique, ko Mali kañum kadi waɗa, parce que woɓɓe addani men ɗo message ji wi'ugol image on ko tourna ko Europe. E ke Europe hino mari nokkuure kadi wawɗe sifa non. Yiltite moƴƴa, si kadi directeur lanni ɗo, mi waɗano e on photo on. Zoom on pick-up on wonkun kun ɓaawo makko. Ka oya jooɗii ɗon hino no jooɗodi e mitrailleuse on. E sooriiɓe makko wowɓe ɓen toujours tigi tigi wonoo ɓen takko makko. O yi'ay pelle ɗen ɗon, anndon Mali kañum kadi no mari aérodrome ji. Senngo Kulikoro, annduɓe ɓen fop wano Mali ko honno jooɗora, hino anndi aérodrome ji jelu Mali hino mari. Ils ont plusieurs aérodromes. Jooni non ko honɗum waɗi? Ko honno o immi o yehiri Afrique? Ɓay o buuji Russie, ko Damas o immi o yehi. Ɗum ko e nder Russie on, ɗum honno Syrie on. Ko honɗum naɓi mo Syrie? O yaw Syrie, o ƴettoyi ɗon mercenaire ɓe, duwaaɓe arde wallitoo mo senngo terrain Afrique on, tawɓe go'o goo hino nana Aarabu, ɗimmel mun hino anndi diina Islam. Parce que mission ɓen ɗon on ko argol établisso Mali, plus particulièrement senngo zone Touareg ɓe ɓen. O iwdi ɗon e 10 mercenaires. Même avion ngal ngal wonɗon e yiide ɗo, ko ngal o immino o ardi ɗon e mum, o iwdi ɗon e maɓɓe avec plutôt neuf plutôt. Watti mo kanko ɓe woni ɓe 10. Ɓe mi ɓe ari ɓe hewti Afrique, plus particulièrement Mali. Ko ka woni Mali ɗon, o ordoni yo ɓe waɗu offensive on Niger. Niger, Tiani en lansi offensive maɓɓe on fii ittugol oya kañum Bazoum. Vidéo o mo waɗuno on, o waɗuno vidéo on pendant qu'il était encore en Russie. Yiltite moƴƴa e vidéo on. Ndaaron image ji wonɗi ɓaawo ɗin ko image ji wonɗi figé. C'est-à-dire que no mi wiiri on non ko haala kan tun woni live, vidéo on en tant que tel ko répétition. Mais puisque ɓurɓe e ndaarode vidéo on nanata russe, waawata yiide e ndaara moƴƴa eɓɓidira hunduko no woni e memminoraade non, e haala ka woni e wowlude kon, ko ɗum hatta yimɓe ɓe waawa faamude moƴƴa. Ko e nder on vidéo ɗon, e nder on audio ɗon, o wowlata, o fewta Nigérien ɓe ɓen. O inna ɓe, comment se fait-il Niger no mari kaalisi, no mari jawle ko jogii ɗon kon fof, leydi ndin ndi hettaaki. O accuse France, o accuse États-Unis, tawgol ngol ko ɓee ɗoo tawi hino jooɗii e hoore ɓoggol ngol, ko ɗum haɗi ɓee ɗaa waawa dekollude. Comme je vous dis, j'ai dit, o audio ɗon e on vidéo ɗon waɗano ado coup d'État on, ado iwde kañum kadi Europe. O ari o waɗi escale makko on Syrie ɗon, o ƴetti ɓe mercenaire ɓe ɗon. Mission maɓɓe on ko argol wona riɗɗuma on no Mali ɗon. O ari o hewtidi e maɓɓe Mali. Ɓay ɓe ari ɓe hewti Mali ɗon, o enregistri o vidéo mo yi'uɗon ɗon on. Après ka tawi coup d'État on hannde kadi gayni waɗude, o gayni heɓude assurance on wondema hannde kadi o établisike. C'est en ce moment o buusi. Ɓen ɓe o ardi ɗon e muɗum ko ɓen immi yehi hulɓini. Ɓe faaminani jiya terroriste ɓe ɓen wondema ɓe ardi arsenal njano, ɓe ardi e criminel ɓe. Kañum terroriste ɓe ɓen ko mo non yiyataade ɗo kon non. Ko wonɗo ka zone Touareg ɓe ɓen ton addi information o. Si ɗon faala yiltite, mi wowlino ka feƴƴuno. Wondema argol maɓɓe ɗon tawa cuuɗi wonɗi vide ƴetta ɗin drapeau ji tippina, c'est une mise en scène. Combattant ɓe ɓen tigi hari yaltino saare nden si ɓe ari ɓe naati nder ton. Donc ko village wonɗo vide ɓe ari ɓe naati e mun ɗon. Ɓen ɓay andi wondema kanko Prigojine o ari o hewti, ka kulol maɓɓe ɓe sikki mo ardi e ko woni arsenal. Ɓe hulɓina, ɓe dogi mon, ɓe yahoyi ka plaine ji. Ɓeya immi ari naati tawi nokkuure wonde vide. Arrange ɓe ɗon yo taw ɓe waawa yewtude ɗin drapeau ji ɗon. O acci ɗon les neuf, o ƴawito e avion mum makko kon o yehi. Ko ɗum waɗi no mi wiiri on non, vidéo ji ɗin ɗi yaltindina le même jour. Vidéo hollugol ngol ɓe waɗi conquête, e vidéo hollugol ngol wondema o ari. Ɗum ɗon fuu ko remontugol moral troupe on, démoralisa kañum kadi kamɓe terroriste ɓe ɓen. Voilà ce qui a été fait. Donc ne soyez pas étonnés ko tawi kon innama il était en Russie, alors que non la veille innama hari mo Afrique. Yiltite non si on faala moƴƴa dartugol, vérifia ko moni e wolde ɗo ko. Mi andinnoke wondema image ji ɗin ko antidataɗi, ɗi waɗanoma bien avant diffusion majji on. Ɗum ɗon c'était juste pour expliquer par rapport à ça. Andi ton non, so yi États-Unis wonaali surpris, wi'ugol maɓɓe ɗum ɗon waɗi. Ɗum ɗon mi artanoyay on e muɗum samedi, pourquoi ɓe wonaali surpris. Aren non jooni e question on, ko hombo mari hannde ɗo intérêt yo taw kanko Prigojine o maaye? Fow hino ndaarude hannde ɗo Poutine, inna ko Poutine mari intérêt à supposer si tawi o tawaama e mayɓe ɓen ton. Ko ɗum ɗo wata yaltitude. Mais examine moƴƴa Zelensky hannde ɗo. Taw ɗon, e hiɗen naatoyde neeɓataa jooni, en feƴƴi jooni un an et demi gibi gere on ɗo fuɗɗi. Tawɗo on kanko kadi ko maa o remonta moral troupe makko on. Hino anndaa non Bakhmut, par exemple, ko kamɓe Wagner ɓuri sonjude Ukrainien ɓe ɓen Bakhmut. Yiwgol ɗo non jooni en moins de 2 ans e nder combat on, tawɗo on ko on woni ennemi juré maɓɓe number one, yiwgol o ɗon innama o maayi hannde. Ɗum sikka ɗum ɗon kañum arrangeata mo kanko Zelensky. Ça l'arrange bien sûr. Deuxièmement mo ɗum ɗo kañum kadi wawata arrangude, na de Poutine taw. E on faamoyay non ko no tawiri Poutine woni troisième. Deuxièmement mo ɗum ɗo arrangeata si tawi ko kanko e Prigojine o maayi, ko États-Unis. Donc ko ɗum waɗi so yii ɗo kamɓe ɓe waɗaali sentiment de compassion, ɓe waɗaali condamnation, ɓe wi'u tun wondema qu'ils étaient pas surpris. Goɗɗo non innay ɗo jooni ene toola faala non wiide an hiɗa renseigné ɓuri Américain ɓe ɓen, na ɗum wonmi e wowlude. C'est pas ce que je suis en train de dire. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori yewtere nden expliquangol on possibilité mo tawata on kanko o maayaali. Mais puisque o occasion ɗo waɗi, mo tawata on innama o maayi nder ton, wonɗo o wonɗo applaudissay ɗum ɗo, parce que effet he waɗoytoɗo on ko hombo, ko ɗon no woniri tawi ko kanko Poutine wonoyta troisième, donc mo tawata on, o mayde ɗo d'ailleurs ça ne l'arrange pas. Et ça va peut-être vous étonner un peu. Ko honno tawiri mayde makko nden kanko Prigojine arrangeata ɗo? Go'o go'o taw sengo Afrique on to, c'est un coup dur. Wonande ɗi transition ɗo, yo taw kanko arɗo on défrichi terrain on, fertaniiɓe, wonciti haa tawi ɗum ɗo hannde kadi fokkiti, ɓiɗɗo on fuɗɗike wawde jooni daraade, o waawi ladude, o waawi daraade, o waawi jooni seppude, yo oɗo inne un beau matin o maayi. Ça ne peut pas l'arranger. Ensuite, et non des moindres, troupe makko on fow ɓe tawata ɓee ɗo o formiiɓe, himo weldi e maɓɓe ɗo, ko kanko wonnooɓe e faggude, yo nane ɗo un beau matin o maayi e nder accident. Hay si tawi fow hino reeni ɗum ɗo, ça saute aux yeux, c'est cousu au fil blanc wondema ɗum ɗo on c'est montage na accident waɗi. Hiɗon tanƴini ɓee ɗo fow ɓe yiltitoytaako contre makko kanko Poutine. Évidemment ɓe yiltitoyto contre makko. Parce que yiɗuɗaa añuɗaa, kanko Prigojine mo mari ɓen tawɓe ko fidèle ɓe makko, tawɓe hino fondi e makko, wondema ko kanko woni espoir maɓɓe on. Donc nde mayde ɗo, nde arrangeata mo kanko Poutine. Ko ɗum waɗi fewndo mutinerie on waɗuno, en fait, tentative de mutinerie waɗuno ɗon, o yahaano o nangi Prigojine. Au contraire, o ƴettuno Prigojine, o naɓi mo nokku goo, ka o wonata ɗon pour avoir sa sécurité pendant un certain temps. Justement, parlant de ça, est-ce que président Belarus on, ko honɗum wowli e ɗum ɗo? Ko honɗum woni déclaration officielle président Belarus on? Ko honɗum o wowli? On nani on ko wowli kon? Est-ce que o waɗi communiqué e mum? Ensuite, oya président jo ko honno moodi Tchétchène jo on? Kono ay ɓe innata mo moodi ko honno moodi ko, o mo waare, o moodi ko, o mo baabe mum tawno ko ɗum a moodi, mi yeggitiiɗo ara innde makko nden ɗon. Tawno ɗon, il était à couteau tiré kanko e Prigojine, hari ɓe welda moƴƴa. Est-ce que o yalti kanko kadi o holli scène de réjouissance? À ma connaissance, non. Waɗaali. Donc, c'est très tôt yen nangu kellugol ɗo, nange wi'ugol ɗo, Kadyrov, justement. Merci beaucoup. Ramzan Kadyrov. Ramadan Kadyrov. Merci beaucoup. Ko ɗo welatammi, en fait, au direct, c'est que les gens sont très alertes. Il suffit que ya majju tun innde, les gens vont te rappeler, ɓe addante. Donc, Ramzan Kadyrov. Ko honɗum woni déclaration makko on kanko Kadyrov par rapport e ko ko waɗi ɗo ko? Ko honɗum woni déclaration président Belarus on? Pour le moment, je reste sur ma faim. Mi yi'aali taw kamɓe fus ka ɓe wowli. Famille makko on kanko. Et si vous vous rappelez, proche ɓe e chaîne Telegram makko on kanko Prigojine ko atino wi'ude wondema, non, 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 contrairement e ko wowla kon, o échappi parce que avion makko on yiltino e jooɗoyi, ko avion wal goo ɓe hawri e muɗum. Est-ce que ko coup de com? Je n'en sais rien. Mi waawata déterminade ɗo. Mais encore une fois, no mi wi'iri on non, soyons prudents e conclusion ji ɗin. Wota en hawju wi'ugol ngol ɗo wondema que le problème, il est réglé. Tout de même, e ɗum ɗon ko incontestable, incontestable, indéniable. O annonce ɗo, hay si tawi kanko o hawraaka e muɗum, ko coup dur wonande transition. Fuɗɗoɗen ɗon non toɓɓere ɗimmere nden rapidement. Mi yeetinoke on mi inni o coup d'état ɗo, fokkintinaaɗo on sengo Niger, o arrangeata mo kanko Poutine few. Au contraire, o complicanay tâche on kanko Poutine. Yiltite moƴƴa ndaaron vidéo mo men retiri. Rencontre entre Ibrahima Traoré on e Vladimir Poutine. Ndaare moƴƴa vidéo on, wonande e ndaaroɓe vidéo on. Men yaltinani on ɗon langage corporel on. Ka tawi Ibrahima Traoré waɗi demande, demande mo andi kanko o waawata remplisude mo. O waawata mo waɗande on demande ɗon. Parce que hande ɗo, priorité makko on ko terrain, ko front ukrainien on. O yii wowlugol makko ɗum ɗon taw ko bik on taw o ati memminde. Memmingol makko non on bik ɗon e yeeso makko ngon ko ñirɓinotoo ɗon, holli oya memi sujet mo tawi o faalano kay o meme. Donc ko ma o ndaara ko honno o waawirta rabatude carte ji ɗin. Parce que hande ɗo, ɓen ɓe tawnooɓe on fow Prigojine prometi livraison d'armes ji, hande kadi ɗum ɗo waalike. C'est ça la bonne nouvelle en fait. Ko ko mi yewti ɗo kon fop, considéré yo rew kulle jemma. Ma ɗum considéré je n'ai pas été précis. Et c'est fait exprès ko mi woni e waɗde ɗo kon. Par contre, miɗo arde ko tawata ɗum ɗon, je vous donne ça avec précision. Avion makko on ko immi ari kon, rewi Syrie, ƴetti ɓe ƴetti ɗon ɓen, ɓen ɓe ari ɓe hewtoyi Mali ɗo, ɗum ɗon on hinaa haala caakaani. Hinaa kadi taali mi waɗani on ɗum ɗon. E kon ko tawata kon kañum kadi innaama ɗo hande ɗo o maayi e nder accident d'avion, waawata arrange transition ji ɗin. Promesse makko hande kadi gooto woni engagé ɗo mo kanko Russie. Ko promesse livraison blé on. Ɗum ɗon on non, ça reste d'actualité. Kono promesse livraison d'armes on, hande kadi yeggite ɗum ɗon. Ko ɗon non woni intéressant. Parce que hande ɗo ni tiyani, lutti wo yo immo rondito juuɗe makko ɗen o wulla. Espoir makko on fop hande kadi, maygol makko ɗo Prigojine, espoir makko on fof boni. Lanni, yehi ka nder ndiyam. Assimi Goïta, espoir makko mo habbino on wondema ɓe livranay mo armeji. O heɓay kañum kadi ɓen combattant ɓe wonooɓe ka sol ton tigi, ko ɗum waɗi si ɓe addana ɓe neuf ɓe ɗa, tawɓe ɓen je considère qu'ils ont été sacrifiés. Ko ɗum waɗi si ɓen adda ɗon wi'ugol jaɓuɓe ɗo kenen timɗo yaade mi addoyay kadi luttuɓe ɓen. Jooni non, avec cet accident-là, ɓen ɗon hande kadi ɓe artoyta. Est-ce que non kanko Assimi Goïta ma Ibrahima Traoré ɓe waawi felde mo kanko Poutine? Ɓe waawata mo felude. Ɓe waawata mo wiide ko men habborno ma kon non hande kadi ko honde tuma woni arde. Parce que les promesses n'engagent que ceux qui les tiennent. Ko kanko Prigojine ari fodi ɓe. Na kanko Poutine. Poutine fodaali ɓe ɗum ɗon. Poutine ko fodi ɓe, ko wondema si ɓe ari ɓe soodi armeji ɗin, Mo waawi ɓe waawi jonnude avance on, rewe e jawle leydi ndin, o jonna ɓe ko lutti kon. Ko ɗum ɗon ɓe ardi. Kono wi'ugol ngol wondema o addanay ɓe combattant ɓe arooɓe wallitooɓe piirugol ngol ka leydi, yeggitee ɗum ɗon, hannde ka ɗum ɗon maayi. Ko ɗum woni ka yani ka avion ɗo. Donc, ko mi waɗi ɗo kon fof na diversion. Ko mi yewti on ɗo kon fof ko udditugol hakkil mooɗon e politique, e géopolitique, e stratégie, e ƴoyre nde tawata ɓen kamɓe wonɓe ka dow hiɓe mari. Parce que ɗo jooni à supposer un an après, ou un an et demi yo yaltitoy ɗo. O yii ɓe accitii, ɓe plani doute on, yo taw wondema avion wal goo immike ngal ari ngal jooɗike, yo taw hay mo e nder ngal ɗon on. On tuma ko on ɗum wi'oytee ton. Procédure d'identification on wonaano complète, wonaano fiable, ko ɗum waɗi si ɓe sikkirnoo mo tawano e ɓen mayɓe ɗon. Sinon, encore une fois, mi yiltito e on constat on tawɗo, c'est quand même curieux. Kanko e état-major makko on fop yo ɓe ƴaw e avion wal gootal. Ngal avion wal retarda dekkolugol maggal pour un problème supposé technique. Malgré ça, ɓe ƴawa e ngal avion wal ɗon. E hoore ko andi kon fof himo bonni, e hoore ko andi kon fof kañum kadi himo ɗaɓɓiteede Russie. So wattani yila, waɗugol accident on atii ɓe annonsude ɓen, ko autorité Russie ɗin tigi atii annonsude. Agence civile, avant agence de l'aviation civile maɓɓe on, ko ɓen waɗi annonce on. Ndaare kadi no ɓe waɗiri annonce on non. Ko ɓe inni innde makko nden, hino tawa e passager ɓen. Ɓe innaali qu'il est parmi les passagers. Ko ɓe wi'i innde makko nden parmi les passagers, ko ɗum ɓe wi'i. Ɓe wi'aali mo parmi les victimes. Alors que non pompier ɓe atunooɓe hewti ɓen, ɓe filmuno scène on, ɓe holli en ɗon, y a pas eu de survivant. Hanno ɓe wi'a tun directement que o yehi, o maayi e nder avion. Ɗum ɗo fof ko fii janngo e janngo. Yo wi'oye ton innde makko nden hari no tawa. Avion on décolle, mais finalement, ils se sont rendu compte ko goɗɗo goo ƴawoyno à sa place, avion on yehi waɗoy ko waɗoy ɗon kon. Donc, encore une fois, na waɗugol doute ka ko'e mooɗon, ko waɗugol tun tawa hara toutes les hypothèses sont encore possibles. Parce que ƴettugol boofooɗe mun ɗen fof ukka ɗe e nder debeere wootere, nden debeere ɗon si nde yani ɗe fof ɗe lancoto ton. Donc moi je reste encore prudent. Je reste sur ma garde. Ke wondema yii accident waɗi, on accident waɗɗo ɗo yimɓe maayi nder ton, e ke hari mo visano fii waregol kanko Prigozhin, mais avec exactitude Prigozhin arno tawano ka nder avion wal ton, min tola mi wawlata ɗum, o nanirta lan ɗum ɗon. Par contre non o annonce ɗo on, ça ne va pas arranger forcément maygol makko kanko Prigozhin, mais sur le plan médiatique et sur le plan stratégique, arrangay mo sur promesse ji ɗi o jogii ɗin sengo Afrique. Hannde ɗo ndaare, projecteur ji ɗin fof ittete hoore makko. No mi wi'iri non, la bonne nouvelle e ko mi yewti ɗo kon fof, c'est que kamɓe chef putschiste ɓe ɓen, Niger particulièrement Tiani, hawnaaki yo waɗu déclaration mo tawata e nder on déclaration ɗon, o explique yo annda wondema qu'il rend les armes et que mo jonnitude pouvoir on à condition ɓe waawa mo jonnude garantie ji. C'est prévu que yo taw on garantie mo heɓata ɗon, ko ɓe permettu mo yaltugol territoire Niger on, immo yaha Mali, ko ton o fondi yawgol o landoyo fattagol. Ko information mo mi jonna. Wonɗo ka nder CEDEAO ton, explique wondema goɗɗo e émissaire ɓe, iwnooɓe ɓen Nigeria ari yiidi e makko, o humpondiri e on, o inni ko garantie o faalaa yo ɓe permettu mo kanko e ɗimmoojo makko on no ɓe yaltira ɓe yaha Mali, ɓe fattoyoo ɗon, maa ɓe yaha Libi, ɓe yaha ɓe fattoyoo ɗon. Ko ɗin pourparlers ji waɗa. Kono wondema ɓe forsay hannde kadi situation on, dernière information mo mi hendi on, ko wondema gibi ɗum ɗo wi'aama hannde kadi ɓe maayi ka avion ɗo, espoir maɓɓe on fof piiri. Quand même, c'est fort possible yo taw ko goonga. Parce que si on wattani yila, propagande wi maɓɓe ngi, kamɓe junte ji ɗin nayi non. Gibi ɗum ɗo waɗi ɓe fof ɓe ne'ike. Ɓe fof ɓe deƴƴi hannde kadi. Parce que ɓe yii maapunde maɓɓe nden. Ɓe yii hannde kadi combien de fois ils sont exposés. Ko château de cartes maɓɓe ɗo fof woni ko waɗi ɗo fof nde wootere yani ɗaani. Ɗum ɗo non ko du'aaji meɗen woni e jaabaade. Parce que hannde kadi si tawi Hari ɓe gaynii puusude moƴƴa, ɓe gaynii manipilgol jamaa o moƴƴa, ɓe jonnii espoir wondema ɓe addiranaama arme ɗoo, Poutine ari tippike kañ, oya honno Prigojine ari Afrique, ko ari Afrique ɗoo kon bustay ɓe moƴƴa. Hannde kadi ɗum ɗon on ɗaanike. Maayi, lanni. Continue waɗugol du'a on jamaa. Jogitee moƴƴa espoir mooɗon on. Alaa ko du'a ronki. Alaa ka du'a ronki. Awa ka Alqur'aana non, Allah on hino daali wondema ko wi'etee kon al makru sayyi'u laa yahiqu illa li ahlihi. O foddataa sinaa ɗimmo makko on tigi jeyɗo mo on. Si goɗɗo prépari goɗɗum, jasi ngayka janfa, ko ɗum wi'etee e Pulal, ngayka janfa. On jasuɗo ngayka janfa on, ko ɓuri kon ko kanko adotoo ukkaade nder ton. Ɓe jasii ɗoo ngayka ka tawata, ɓe faalano arde ɓe jiiɓindira sous-région on ɗon fow. Finalement, yi'ugol maɓɓe solidarité fow ko hawtondiri kon e maɓɓe. Contre maɓɓe ɗoo, dartagol ɓe, ɓe tawi ɗum ɗoo waawoytaa yaltoyde. On fop o yi'i ko feƴƴi kon ka BRICS ɗoo, ko mi wowlunoo ko min ni Poutine aroyta. Hiɗon sikka kon ko tawata Poutine araali ɗon. Ɗum ɗon tun hinaa signal fort. Et l'autre chose encore ko mi lannitorta yewtere nden ɗoo. Ko hombo e mon nani Kemi Seba eno yewta? Gibi ɗum ɗoo waɗi, Kemi Seba, est-ce que yewti? Mi vérifiaali, je n'ai pas eu le temps de vérifier. Mais est-ce que kanko Kemi Seba waɗi yewtere nde o waɗi? Mi yi'aali. Par contre, hankin o waɗi nde yewtere ɗoo ka chaîne Maroc, chaîne algérienne interview no mo. Mi faala yo on jentita ɗoo juste première partie ko yewti kon e nder on entrevue makko ɗon. Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue pour cette couverture spéciale du 15e sommet des BRICS. Nous sommes à Johannesburg et nous avons le grand plaisir d'accueillir aujourd'hui Monsieur Kemi Seba, qui est président de l'ONG Urgence Panafricaniste. Monsieur Seba, bonjour et merci beaucoup d'être avec nous. Bonjour à vous, que la paix soit sur vous. C'est un plaisir pour moi d'être Le plaisir est partagé, avec Monsieur vous dans Seba. Ce pays de Winnie Mandela et de Nelson Mandela. Merci, Monsieur Seba. Peut-être quoi de mieux de commencer Mi yawna seeɗa hito ngo. Peut-être quoi de mieux de commencer par une analyse et une lecture des travaux du 15e sommet des BRICS à la lumière, bien sûr, des conditions géopolitiques, des conditions économiques globales. Je pense qu'on traverse une période historique et ce 15e sommet, plus que jamais, est en adéquation avec l'ère dans laquelle nous sommes. Nous sommes à une ère de basculement d'un monde qui a été essentiellement, depuis un certain nombre d'années, pour ne pas dire depuis des siècles, un monde unipolaire et qui est en train progressivement de tendre vers un monde multipolaire, sur le terrain politique, sur le terrain culturel, sur le terrain économique. Une majorité de l'humanité en a marre de l'hégémonie. Ɓe wi'eteeɓe Saydu Jallo ɗoo eno wowlude fii on entrevue. Kon entrevue ɗon ka o invitano e on chaîne algérienne, ko mi faalaa yo on hentito ɗoo, détail ji ɗiɗi no ɗoo ɗi o wowli. Donc, vous confirmez avec quoi? Ko wondema o waɗaali déclaration gibi ɗum ɗoo waɗi. O yaltaali mo wulla, o yaltaali mo sonka, o yaltaali mo tooña fuu so ɗumannaaki. Parce que ɓe fop panafricain ɓe ɓen hannde ɗoo ils sont en panne. Ɓe fop hannde ɗoo, hiɓe woni déçus tellement parce que ko espoir maɓɓe njano, tamaw maɓɓe njano mo ɓe marno woni ka hannde kadi ari yani ɗoo ɗaani. Justement non anngal wowlugol makko ngol peut être interprété doublement, c'est-à-dire no mari double interprétation. Interprétation ara non, ko wondema himo vérifiude kanko tigi si ko goonga oya maayi. Ɓay non hiɓe waawi humpondirde kanko Yevgeny Prigozhin, ɓe mari no ɓe humpondirira régulièrement. O humpitike, o anndi na goonga oya maayaali et qu'il garde son mal en patience. Ka o anndi oya maayi tigi et que jooni non château de cartes je maɓɓe ɗen hannde kadi ɗe ɗaanike. Fow e muɗum ƴentitee ɗoo. Goɗɗo inni ɗoo, non, il a parlé. Majjan Sempi inni o yewti. Si ɗon mari lien, ɓe wi'eteeɓe ɗon Majjan Sempi. Sempi, mi anndaa ɗum si ko ɓe Maamu. Tu as vraiment raison. Woɓɓe inni ɗoo, et puis Assimi a chassé UN de son territoire. Et c'est dommage pour le peuple malien. Tout compte fait, mi aroyay ka commentaire ji après. Mi faala yo on jentito ɗoo, mo jonni ɗoo détail mo tawno mi wowlino nde ñande fii makko, fii effectivité waɗugol maɓɓe mbuuɗi ndin. E ko tawata kon Poutine immaaki kañum kadi ari ɗon on, désespoir mo ɓe jogii on, e ko tawata kon ɓe ɗuyti hannde kadi faale maɓɓe on, sabu yi'ugol maɓɓe fiira on hannde kadi alaa. Jentite. Dollars, et le fait que les BRICS soient autant portés par les masses de différentes contrées de l'humanité est pour moi l'illustration qu'il y a un besoin d'autre chose, une volonté alternative à ce qui nous est proposé par l'oligarchie occidentale. Donc c'est Je pense que les BRICS viennent à point nommé actuellement. Et vous le voyez, c'est-à-dire qu'au-delà des pays demandeurs, il y a une affluence. Tout le monde ne peut pas rentrer ici, mais ceux qui sont rentrés ici sont issus de tous les pays. Ceux qui ont été invités sont issus de tous les pays. Du Sud, notamment du Sud global, comme on dit. Et je crois que les BRICS, pour moi, sont véritablement une alternative à ce que l'on a vu pendant trop longtemps en Occident. Les gens veulent autre chose, et il est important que nous tous, nous soyons des agents de communication de cette instance qui est en train plus que jamais de grandir. D'accord. Monsieur Seba, quelles sont selon vous les priorités aujourd'hui dans ce 15e sommet des BRICS ? Est-ce l'expansion du groupe ? Est-ce l'unification monétaire ? Et ces priorités constituent-elles les premières étapes vers la sortie de cette unipolarité dont vous avez parlé ? Moi, je pense premièrement, l'extension du groupe est nécessaire parce que ce qui va donner encore plus de force, à mon sens, Jentite ɗo question journaliste on par rapport e unification monétaire on, unité monétaire on. E réponse mo woni e jonnude ɗo on, ɗum ɗo ko par rapport e audio ñande goo miɗo jaabino musiɗɗo men guinéenjo wontirɗo mi anndaa honto nokku goo ka wi'uno BRICS on, o addi on audio, wo yo hewtinane lan. Audio on hewti, mi jaabiti mo, mi rewi e Mes Bari. Mi jaabiti, parce que ka plateforme Mes Bari ɗum addano. Ka ɓe wi'uno ɗon wonde may ɓe gerɗe ɓe ɗum ko telle mois de février, mars waɗi. Ko neeɓuɗo mi wowlande ɗo. Ko mi yeetino on ɗon e nder on audio, mi anndaa si audio on hewtinano e mo. Ko ɗum kanko tigi Kemi Seba jentite ɗo ko woni e wowlude ko. Aux BRICS, ça sera sa capacité à absorber en son sein d'autres contrées qui veulent elles aussi être dans cette même perception du monde et dans cette même pratique de la politique et de la géopolitique de manière générale. Et donc, il y a beaucoup de pays demandeurs. Goɗɗo inni ɗo, c'est rapide, c'est vrai, j'en conviens avec vous, no yaawi jooni mi ɗuytude vitesse on. Politique de manière générale. Et donc, il y a beaucoup de pays demandeurs. Je pense qu'il faut évidemment regarder les choses au cas par cas. Mais plus il y aura de membres sérieux et rigoureux, plus cela crédibilisera la démarche des BRICS, qui est déjà plus que jamais crédible à mon sens. En ce qui concerne maintenant le principe sur le terrain monétaire, je pense qu'il faut qu'on étudie les choses de manière très sérieuse et rigoureuse. Parce qu'il y a des pays qui sont aujourd'hui dans des situations de prédation économique. Je parle de mon propre exemple. Nous vivons dans la zone franc, qui est une zone coloniale, l'Afrique de l'Ouest et l'Afrique centrale, à travers le franc CFA. Le franc CFA est une monnaie beaucoup trop forte pour les économies locales et cela anéantit tout processus de compétitivité parce que nous sommes arrimés à l'euro. Il ne s'agit pas de créer une nouvelle monnaie qui ne sera pas en adéquation avec les besoins des populations. Donc il faut étudier véritablement au cas par cas et que cette monnaie soit une alternative réelle pour tous les peuples et tous les pays qui intégreront les BRICS. Donc il y a un vrai travail à faire sur ce terrain. Pour moi, c'est l'un des aspects les plus importants, mais je pense que c'est un aspect qui doit prendre de manière rigoureuse du temps si on veut être le plus efficient possible. Voilà. On nanii ɗo kanko ko wol ko ɗum ɗo naa min. Jogiiɓe fof fonduɓe espoir maɓɓe on e on monnaie ɗon. Wi'a ɗon ko on monnaie ɗon woni arde ɗo hannde kadi cippirgol dollar on. Kanko tigi Kemi Seba o anndini on ɗo wondema ɗum ɗon on ko duwa ɗon taw étudier-de moƴƴa. En d'autres termes, pour faire simple, ça va prendre du temps. Kanko tigi wowli ɗum ɗo. Jooni non annditon non oo ɗo, ko o wonno e yaltude wowla sur tous les toits, ke wondema créyugol ɗin mbuuɗi ɗon, c'est une question de temps, et que c'est à tout moment ɓe waaway waɗude ɗum ɗon. Kono yi'ugol makko ɗo hannde réalité on ka terrain. O annda kon ko ɓe eɓɓi ɗon ko wondema welirta non fii no ɓe sikkirno non. Kanko tigi o yaltii ɗo hannde, il a été plus mitigé, mais plus réaliste, o anndi ɗum ɗon gasata. Mais mi faala yo jentita ɗo deuxième détail e nder entrevue makko on ɗo. Journaliste jo on lanndoyto mo ɗo e ko honno o yiiri, par exemple, o BRICS ɗo on, o jonnay ɗo détail fii ko tawata ko miɗo anndi ko ɗum ɗo wonno ambition makko on. Fow hino ƴettirde hannde ɗo Kemi Seba comme étant un simple activiste et qui n'a pas d'ambition politique. Jentite o entrevue ɗo, révélation mo waɗata ɗo, jentite. D'accord. Avant d'arriver à cela, Monsieur Seba, nous parlons souvent de cet énorme potentiel économique des BRICS. On parle de 42% de la population de la planète, on parle de 23% du produit intérieur brut mondial et 18% aussi du volume des échanges commerciaux internationaux. Cela signifie-t-il, à votre avis, que les BRICS sont devenus un pôle économique autonome dans le monde ? De manière évidente. Vous avez dit quelque chose tout à l'heure de très important. Vous avez dit 42% de la population mondiale dans l'état actuel des choses, avant son élargissement. C'est-à-dire que d'ici quelques années, dans les deux, trois prochains sommets, les BRICS constitueront la majorité de l'humanité. Je pense que c'est très important qu'on puisse garder en tête cet élément. Et si vous comptez en plus tous les pays africains qui veulent intégrer, sachant que l'Afrique va être d'ici quelque temps le moteur de l'humanité, elle l'est déjà sous un autre angle en réalité, je pense que, bien évidemment, que ce poids-là sera un poids fondamental qui va compter dans le concert des nations. La Chine, à elle seule déjà, c'est quelque chose de très puissant. L'Inde, à elle seule, c'est déjà quelque chose de très puissant. La Russie aussi. Tous ces pays ont leur réalité. L'Afrique du Sud, n'oublions pas, parce que l'Afrique du Sud a été intégrée aux BRICS. Le Nigeria, qui est la première puissance économique africaine, le jour où ils vont intégrer les BRICS, ça va être quelque chose. L'Algérie, s'il plaît à Dieu, le jour où ils vont intégrer les BRICS, ça va être quelque chose. Je pense qu'on est dans une direction qui est fondamentalement efficiente et importante pour toutes nos populations. D'accord. Vous avez mentionné le poids fondamental et aussi les composantes économiques, mais aussi démographiques qui sont importantes. Mais est-ce que ce but reste à atteindre dans la lumière des transactions mondiales qui se font toujours avec le dollar ? Alors, je pense qu'il faut mettre une nuance sur cette réalité, au sens que aujourd'hui, on a certaines contrées, certaines nations qui sont déjà dans un processus de dédollarisation fondamentale, notamment en Afrique, où certaines contrées aujourd'hui commercent, je crois que si je ne m'abuse, c'était soit la Zambie ou le Zimbabwe, j'aime bien être précis dans mes termes, donc on va vérifier, qui sont dans une logique aujourd'hui de commercer à travers l'étalon or en tant que tel, et qui ont compris que la logique du dollar est quelque chose qui les incarcère dans une matrice économique qui n'est pas en adéquation avec leur réalité sociétale. Tout à fait. Et donc, je pense que les BRICS, en conceptualisant un système monétaire qui sera véritablement adapté à la majorité des parties prenantes de cette institution, pourront donner une alternative fondamentale à la Banque mondiale, au FMI et à toutes ces institutions qui prétendument aident l'humanité, mais sont en réalité là pour encercler et capter les ressources de ces mêmes humanités en se présentant comme les pompiers. Ok, woɓɓe inni c'est toujours rapide, donc je suis obligé ɗuytugol arta kan normal. Mais ɗon ƴetta Ces mêmes humanités en se présentant comme les pompiers. D'accord. On parle souvent de cette dédollarisation. Des voix s'élèvent pour l'abandon du dollar dans les échanges commerciaux. Il y a aussi des demandes, comme nous avons mentionné, pour rejoindre les BRICS, 23 pays en particulier. Est-ce que vous pensez que l'économie est juste entre ces pays et va aider à développer et à atteindre le but des BRICS ? Non, ce qui est sûr, c'est qu'il faudra qu'il y ait des critères de convergence qui soient réunis si on veut qu'il y ait une adhésion à une monnaie commune. Ça me paraît de toute façon des plus logiques. Et pour cela, il devra y avoir un effort de chaque nation, j'allais dire individuel, mais à l'échelle d'une nation, que chaque pays puisse faire l'effort pour réunir justement ces critères de convergence et qu'on puisse aller dans une direction qui soit en adéquation avec la vision prônée et proposée par les BRICS. Oui. Maintenant, je pense qu'ils ont la volonté de rentrer dedans. Ce sont déjà des pays, quand on les étudie, qui sur le terrain économique sont dans une situation quand même beaucoup plus saine que beaucoup d'autres pays. Tout le monde ne se lève pas en disant : « Je veux rentrer aux BRICS », parce qu'ils savent qu'il va y avoir une étude de dossier très profonde dessus et que donc ils doivent être en harmonie avec un certain nombre de principes, de valeurs et de conditionnalités qui seront exposées à travers justement la charte des BRICS. Mais ça, je pense que c'est un travail de fond qui doit être mené collectivement et aussi individuellement à l'échelle de chaque nation. Vous pensez que ça va être abouti à la fin de ce sommet ? Je suis pas sûr que ce soit à la fin de ce sommet. Je pense qu'il y a beaucoup parmi les gens qui veulent rentrer, les pays qui veulent rentrer, il y a beaucoup de pays qui n'auront pas forcément satisfaction à l'issue de ce sommet. Oui. Mais une partie, je pense, va être ceux qui sont les plus proches de ce qui est déjà présenté en termes de conditionnalité, à mon sens, seront acceptés. Mais même les entités qui ne pourront pas, d'après les échos que j'ai par rapport à tous les échanges qu'on a avec un certain nombre de responsables. Jentitee de moƴƴa révélation ji ɗi o woni e waɗde ɗo ɗin. Parce qu'il avait chanté sur tous les toits, o faaminno o rencontre ɗo, c'est une rencontre tellement capitale que si yaltaama e makko ɗo bimbi nden ñande, mbuuɗi créete, bimbi nden ñande pays africain ji ɗin fof yahay woni tawta ɓe, bimbiti nden ñande fii dollar on hannde kadi deƴƴay woni, bimbititi nden ñande fii OTAN on hannde kadi maayi. Mais jentitee ɗo, o ɓay tun hannde kadi ɗo o ari o joƴƴinaama e plateau, hara na chaîne ji makko Facebook ɗi o jooɗoto o wowla penaale e majji on. Jentitee ɗo ko woni e wowlude kon ɗo, révélation ji ɗi o woni e waɗde ɗin ɗo. Ɗum ɗo ko à l'attention ɓe wonaa ɓe trompeede ka nder plateforme ji, ɓe faaminane wondema fii OTAN on hannde kadi lanni, fii États-Unis maayi, fii dollar ɗumannike. Jentitee ɗo kanko tigi ambassadeur jo mooɗon on Kemi Seba, chargé de communication mooɗon, jentitee ko woni e wowlude kon ɗo. Politique, institutionnelle, même ceux qui ne pourront pas rentrer maintenant, je pense, rentreront après. Les gens sont très lucides sur cette réalité. Vous avez mentionné la nouvelle monnaie unifiée et qui a été aussi exprimée récemment par le président brésilien au sommet de Paris. Je ne suis pas sûr que la monnaie en question sera présente et sera lancée à l'occasion de ce sommet. Voilà. On nani ka? On nani journaliste on ko landii mo kon ɗo. Journaliste on insisti laabi tati sur la même question. C'est-à-dire ko forme ji ɗin o woni e sansude. O wowli fii économie, fii anndugol ngol si oya wowlay fii mbuuɗi ɗin. Tawi han jooni mo échappude. O artitoy non hannde kadi tigi o pose question on par rapport e monnaie on. On nani ka woni e wi'ude ɗon kon, o inni wo, corrige en taw, rectifie en taw moƴƴa. Mi sikkaago e haray kon ko wona e wowleede ɗon fii mun, ɗum waawa e gasude ɗo ni. Anndi ton non ko ko woni e wowlude ɗo, no seedi complètement e ko ɓe woni e arde ɓe ambobina yimɓe e nder plateforme ji ɗin. Ɓe ara ɓe suula yimɓe ɓen e nder plateforme ji ɗin. Ɓe faaminana jamaa on ke wondema comme un tour de baguette magique. États-Unis hannde kadi fii mun ɗaanoto woni. Jentite moƴƴa ko ko woni e wowlde ɗo, parce que hakkunde ko ɓe woni e arde kon, ɓe manipula yimɓe ɓen. Ɓe intoxica ɓe ka nder plateforme ji, ka page makko Facebook, naa ɗum kanko e journaliste on ɗo ɓe woni waɗde. Et c'est pas du tout fortuit ko ɓe woni e lanndaade mo ɗi question ji ɗo fof. Jentite. Je l'ai dit tout à l'heure de manière très précise, je pense qu'il y a énormément de travail à faire, de travail à faire, de conditions qui doivent être réunies pour que l'on puisse arriver à cette direction. Simplement, je pense qu'il faut encore plus clarifier les conditions qui permettront à ce que chaque nation puisse s'aligner sur le principe évoqué par la réalité des BRICS. Ça, c'est un travail de fond qui doit être effectué et on va tous être attentifs dessus. D'accord. Les conditions vécues récemment par l'économie mondiale, on parle de la crise du coronavirus jusqu'aux conséquences de la guerre en Ukraine, mais aussi en arrivant aux sanctions américaines contre la Russie. Est-ce que vous pensez qu'elles vont accélérer cet objectif ? Ça va accélérer la réalisation de l'objectif qui est recherché par les pays des BRICS ? Ça va accélérer de toute façon ce qui est recherché par les BRICS, pour la simple et unique raison que le système qui est bouleversé par les événements que vous venez de relater et d'exposer, oui, c'est le système du monde unipolaire. C'est le monde occidental et ses règles qui sont aujourd'hui bousculées. Et ceux qui veulent créer un monde alternatif à ce monde sous lequel nous vivons, ce monde qui nous impose son joug actuellement, ce sont les entités qui justement veulent une réalité différente, plus juste, plus multipolaire, et c'est matérialisé par les BRICS. Donc je pense que dans ce chaos provoqué, oui, par les diverses guerres, par les Ko piyun gootun heddii ɗoo, ko mi faalaa yo nanu mo yewta, kono niɓɓii ɗoo. Mi faalaaka retende on panji, parce que miɗo anndi ɓe français ɓen kadi no habbii lan. Mi anndaa d'ailleurs si mi waaway waɗoyde ɗoo hannde ɗum ɗoo e français. Ka nder entrevue ɗoo, o yewtay, o inna wo si ko kanko lanndaa hara mo marnoo feere. Kono mi waawata répétirde ɗum ɗoo fii yo on faamu hara mi détournaali ko mi kon. Jooni, yaafee mi yawna ɗoo seeɗa fii yo nanu kun partie un quoi. Kanko tigi no wowliri kun non si mi commenta kun. Guerres, par les divers événements, par le coronavirus, que ce soit la guerre en Ukraine, que ce soit la guerre au Yémen, qui est une guerre impérialiste aussi, on peut en parler, etc., etc. Toutes ces entités, tous ces événements, toutes ces réalités, pour moi, favorisent l'instauration d'un régime global beaucoup plus juste, qui s'appuiera sur le respect des diverses particularités. C'est la Amina, Moodi Mohammed Julde Diallo, amina, yo Allah waɗu barki e mooɗon, onon kadi e barki Diallo ɗoo. On fof mi wewritike on, yo Allah jaabin du'aaji mooɗon ɗi, yo Allah yiltinan on kala kon ko fewtinan ɗon lan ɗoo, jentitee lan ɗoo. Différence fondamentale avec le globalisme néolibéral qui veut uniformiser l'humanité. Là, on ne parle pas d'uniformisation de l'humanité, on parle de chaque peuple qui vient avec sa valeur ajoutée, oui, en respectant sa particularité. Je pense que ça, c'est quelque chose qui manquait profondément au monde unipolaire et que l'on est en train de gagner avec la réalité de la multipolarité. Qu'est-ce qui pousse ces pays à rejoindre les BRICS ? Est-ce qu'ils se sentent plus en sécurité, si on peut dire ça, au sein des BRICS ? Est-ce que cette, si on parle par exemple de monnaie unifiée, est-ce que ça va apporter un plus à l'économie mondiale, mais aussi à l'économie de ces pays ? Je pense que s'ils veulent rentrer, c'est qu'a priori, c'est quelque chose qui leur apportera forcément un plus. Mais encore une fois, les BRICS ne peuvent pas être le messie d'un pays. Si le pays à l'intérieur est géré n'importe comment, l'intégration aux BRICS ne changera rien. Et je dis toujours qu'avant de vouloir être sauvé par l'extérieur, il faut que chaque pays soit capable de comprendre la nécessité de se sauver de l'intérieur. Donc, il y a un travail de fond à faire à l'intérieur de nos pays pour que ces pays-là, justement, puissent être des valeurs ajoutées par la suite. Et moi, je dis que si un jour la nature décide, si Dieu Tout-Puissant décide qu'un jour j'aille sur la voie institutionnelle, au-delà du leadership citoyen. Voilà, on nani ɗoo, jentitire kun partie on ɗoo, wo si Dieu décide que au-delà de mon engagement, kono hay wowliri ɗum, son engagement citoyen, qu'il aille au-delà, jentite no wowliri non. Aïe, ça, je déteste ça, quoi. Aïe, tu vois, le son. Il faut que chaque pays soit capable de comprendre la nécessité de se sauver de l'intérieur. Donc, il y a un travail de fond à faire à l'intérieur de nos pays pour que ces pays-là, justement, puissent être des valeurs ajoutées par la suite. Et moi, je le dis que si un jour la nature décide, si Dieu Tout-Puissant décide qu'un jour j'aille sur la voie institutionnelle, au-delà du leadership citoyen important qu'on a quand même aujourd'hui, d'après vos collègues, je pense que moi, à l'échelle de mon pays, le Bénin, évidemment que je me tournerai vers les BRICS. Mais avant de se tourner vers les BRICS, l'obsession sera de faire en sorte que mon pays soit un pays et ma région, ma sous-région, soit une région puissante. C'est important. Voilà. Hannde ɗoo, ce n'est plus un secret. Kemi Seba no mari ambition politique. C'est dire so yii jusqu'ici, si o innaama ko honɗum hatta woola fii Benin ka makko, o innay o faalaaka perturbude leydi makko ndin. Hay hecci hankin ɗo, kaa ko hankin ɗo, mi ndaari vidéo activiste ji goo, mi sikki sengo Côte d'Ivoire ton, hino décortiqude yewtere makko kanko Kemi Seba, entrevue mo waɗidi e chaîne. Entrevue mo tawata mi addano e mo ɗon, heɗitoɗon kanko tigi ko reconnaître mbuuɗi ka o jonna, e ka o andini ɗon kadi wondema o faalaaka yo gere waɗu ka leydi makko Benin. Buy sikkuno ko faale makko on ko e leydi ndin ɓuttu, na ɗum ɗon tun. Himo mari ambition politique, himo mari projet artoygol en tant que candidat fii représentagol Benin. Himo andi non si tawi gere huɓɓii Benin, o waata aroyde ɗon o espéra wi'ugol hande kadi o wonay président Benin. Un. Deuxièmement, si o landike yo gere huɓɓu ka leydi makko Benin, ñande o aroy en tant que candidat, électeur ɓe ɓen sanctionnoy mo ka urne ji. Onon ɓe panafricain ɓe ɗo fof faamin ɓe onon wonde may ɗo yii e makko ɗo comme un leader. Kemi Seba hino utilisude on. Ko yo ar ka nder plateforme ji, o ambobina on, o manipula on, o wowlana on kon ko faalaɗon nanude. So ari ka rencontre ji international ji tawdi ko sérieux woni ton, o wowla haala goo. Mais himo andi évidemment na fof waawata faamude ko woni e wolde ɗo, na fof kadi waawata interprétude geste makko on, yi'a programme makko on. Hande ɗon, alhamdulillahi rabbil alamina, ɗum ɗo waawata ko effaçade. Kanko tigi o wowli, o inni si Allah yaw haa o adi taw o inni wo la nature. Mais o anditi nature on, en tant que croyant, hay si tawi croyance maɓɓe on ina e Allah gooto on, o wattoyi ɗon o wo si Dieu, wattane tuyila, o nanta mo ina que la paix de Dieu soit sur vous. Ko innata ko la paix soit sur vous. Ko non o wowlata. La paix de qui? C'est-à-dire, wattane yila moƴƴa. Kemi Seba, on anndaa ko mbo wonɗon e gerdude e muɗum ɗo. Tout compte fait, si Allah jaɓi e dimanche, mi addana en ɗo chapitre yele fii makko kanko Kemi Seba. Mi expliquana en, mi wattora ton o audio makko ɗo, tawo on hannde kadi non c'est bien décortiqué, hawtindiro e goɗɗi goo. On ɓurta yiwde haa honto anndon ko manipulation o woni on e waɗude. O yii kadi espoir mo jonni on on ɗo, wondema BRICS on e ngal ɗo si fottaama nder ton, goɗɗum waawa yaltude ton. Ɗum ɗon kadi yeggite. C'est parti, allo. Mi toriki Allah yo wonu ballo meɗen, yo hawrindin en e sawaaba. E, mi yaafino e mooɗon moƴƴa ko tawata mi juutini ɗo ɗum on. Mi anndaa hannde kadi si mi waawa e lansitoyde ɗo e version française on. Mi nattira e jooni ɗum ɗon o yeeso parce que je suis très épuisé. Retenen tun piiji tati e ko mi yewti en ɗo kon fof. Ara non e majji, wata en kellu ko wi'a ɗo kon Prigozhin maayi e nder o avion. Pour moi, miɗo lutti taho haa mi yi'a preuve ji ɓuri ɗiɗo on wondema o hawraama e muɗum. Cependant, mi exclua yo taw waawi waɗude, mais je reste sous ma faim à travers certains détails tawɗi, c'est des détails quand même pour moi wonɗi très douteux. Un. Deuxièmement, ko ko ɗum ɗo waɗi arrangeata few kañum ɗi transition ji ɗo, e kamɓe kadi non ɓe reconnaissi wondema ɗum ɗo arrangeata ɓe, e sabu ɗum ɗon non hannde kadi ils sont obligés de revoir leur copie. Deux. Troisièmement, option militaire on han jooni ko d'actualité, mais kanko Tiani e ɗimmojo makko on oya honno e Salifu Modi, hiɓe négociide ko honno ɓe jonnitirta laamu ngun, à condition si ɓe jonnaama garantiji wondema goɗɗo memataa ɓe. Ɗin non garantiji no tawa e majji, permetugol ɓe ɓe yalta ɓe yaha Mali, ma ɓe immo ɓe yaha Libye. Ɓe wonoya ton haa ko waɗata o waɗa e leydi ndin. Par contre, ɗum ɗon on taw ça n'a pas été accepté. Ɓe yeetaama kamɓe kadi yo ɓe accitu taw Bazoum. Ko ɗin ɗon information ji woni ko mi jogii ɗo, ɗi mi faalno yeetaade. Mono faala wata hoolo, ko mi wowlata kon. De toutes les façons, si mi ari faljude e mum, haray ko source an jonnuɗo lan information woni ko faljini mi. Mono faala e hoolo, si ɗum ɗon no waɗi mi ari hawritude e muɗum, wota o mabbin fii an, haray ko Allah waɗi yo mi hawritu, waɗugol tawata on information mo mi addana ɗon ko goongaajo. Haray non fof e muɗum en jonnindiri rendez-vous e asewa on si Allah jaɓi. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O, ɗo mi yeggitude. No ɗo image mo mi faala on hollude. Parce que image on circuliɗo moƴƴa ka réseaux sociaux ji. Mais mi faala on mo hollude ɗo, sabande makko tawata kon, c'est une question de sécurité mo bon, ça va, mi alaa o retardinde jooni en e asewa on si Allah jaɓi.